Nawaan gapos magbayan, ang nurog na mahalaga, ika makasakuyan. Ikapalan kagurangan at mapakahit mo. Ikapalan kagurangan at makakabano at manugang pamahanap na hinihigaw minsan kuyang lukang puso. Ikapalan kagurangan at makakahit mo. Ikapalan kagurangan at makakapano at manugang pamahanap na hinihigaw minsan kuyang lukang puso. Minsa kuyang lukhang puso. Uyan na sa mga kamot, nabihi pa sa kaipohan, sa irarong ninbuot, karo igwa paningkulang, na ipinato ninong, nagsiyasahan naghapot, ang ika namidbidan, nasabotan ang namatean. Ikapalan kagurangnan, ang makakahipno. Ikapalan kagurangnan, ang makakapano, ang panugang pamahanap na hinihidaw minsa kuyang dukhang puso. Daan na buhay liningawan sa pagsunod sa linakawan, pagpusukan sa kaluyahan, mautot sa imong kaoktan, dawaan gapos mawara, dawaan gapos magbayan, ang nurog na mahalaga, ika makasakuyan. Ikapalan kagurangan at makakahit mo. Ikapalan kagurangan at makakapano at manugang pamahanap na hinihigaw
Labi pa sa kaipohan, sa irarong ninmoot, karo igwa paningkulang, na ipinato ninong, nagsiyasahan naghapot, pan ika namit bidan, nasabotan ang namatean. Ikapalan kagurangnan ang makakahipno. Ikapalan kagurangnan ang makakapano. Ang panugang pamana na hinihidaw nin sa kuyang dughang puso. Daan na buhay liningawan sa pagsunod sa linakawan, pagpusugan sa kaluyahan, mautot sa imong kaoktan, dawaan labos mawara, dawaan labos magbayad, pagmurog na mahalaga, ika mapasakuyan. Ikapalan kagurangan ang makakahipno. Ikapalan kagurangan ang makakapano. Ang panugang pamahanap na hinihigaw sa kuyang dukhang puso. Ikapalan kagurangan ang makakahipno. Ikapalan kagurangan
Father Seraphim, sa kahagadan ninda Anonymous, for the enlightenment of the government leaders, sa kahagadan ninda Anonymous, and for the safety and good health of ICP parishioners, personnel, and priests. Ang banal na misa, iyo ang satong pinakahalangkaw na gawin nin pagsamba asin pamiibi. Si Kristo mismo ang satong sakripisyo, asin siya mismo ang minadulot sa paagi kan ministeryo nin inordinahan na padi. Kita tinipon nin Diyos sa atubang kan sa iyang altar, tanganing bilang banwaan nin pagtubod, sabay kitang magpamiibi asin magsamba. Huli kan ekstraordinaryong kamugtakan niya to, kita pinapakiulayan namantang nasa laog kaining simbahan, magsulot ning face mask, dai magtaraid-taid, asin utubon ang protokol na pinapasunod kan parokya. Ang mga miyembros po kan Parish Ministry of Usherets, Greeters and Collectors of St. Martha's, Parish Youth Ministry, Cofradia, asin iba pang parish ministries, minatabang sa parokya sa pagtaon nin giya sa tuya. Gibuhon po niya to na ang selebrasyon na ini magin maninigo na pagsamba sa satong langit nun na Ama sa paagi kan sa iyang bugtong na aking si Jesucristo asin huli kan Espiritu Santo. Ang mamamayo kan satong selebrasyon, iyo po si Reverendo Padre Domingo Florida, ang satong kura paroko. Matindog po ang gabos para sa pagpuon. Kaugmahan na daling makakaagaw, doon ikabuya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daling makakahalay, doon kami sa imo minapuli. Sa ngaran nin Ama, asinin Aki, asinin Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang tangani kita magin maninigo kaining banal na misa sa tuyang rumdumon asin pagsulsulan an gabos niya tong mga pagkakasala asin pagkukulang. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan maherak ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo maherak ka. Kristo maherak ka. Ika na nagtutukaw sa to kan Ama sa pagsurog sa mo, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan maherak ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang satong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa laga katolinongan, sa mga taong marahayan buot. Inuumaw mi ika, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapanguraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Huli ka dakula mong kamurawayan, kagurang na Diyos, Padeng langit nun, Diyos Amang makakamhan. Kagurang na aking bugtong Jesucristo, kagurang na Diyos, Cordero kan Diyos, akikan Ama. Ika na nagpapara kan mga
kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan. Takoaan sa mong pagkimaherap, ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan turong kahalangkan. Yesu Kristo kaiba, tan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamiibi kita. Ama, nindanay na karahayan, sa mong ginikanan asindalan, magrani ka sa mo, asin himatea an pamibi kan gabos na naguumaw sa imo. Patawadan sa mong mga kasalan, asin ibalik mo sa mo an buhay. Ampo na kami kandanay mong pagkamuot. Ininahagad mi sa ngaran ni Hesu Kristong kagurang nanyamo sa imong aki, na kayba mo asin ni Espiritu Santo, nabubuhay asin nagahade, sarong Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturgiya kan tataramon. Kita minadulok sa Diyos para sa satuyang pangangaipo. Lugod an pangangaipo, iyo an magin paagi, tanganing magdanay kita sa paghimate asin pagsaksi kan sa iyang tataramon. Hinanyugon po niya to an inot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Ini ang sinabi ning kagurangnan, ang napapaha madulok sa tubig, asin ang daining kwarta, madya, ako asin kakanaan tinapay. Madya, mag-inom ka mo nin arak asin gatas, daing bayad. Tadaw tan sa indong kwarta, sa indong ginagasto, sa bagay na bakong tinapay. Asinan sa indong kapagalan, ipinapanungod nindo sa bagay na dai sa indong makakabasog. Hinanyugan nindo ako, asin magkakan ka mo, kunano an marhay, asin magpakabasog ka mo sa taba. Maghimati ka mo, asin dumulok ka mo sako. Magdangog ka mo, tanganing mabuhay an sa indong kalag. Babaguhon ko an sakong daing sagkod na tipan, an mga karahayan ni tinuga ki David. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Pinapakakan kita kan kamot ning kagurangnan, itinaat taon niya sa to ang gabustang kaipuhan. Pinapakakan kita kan kamot nin kagurangnan, itinatao niya sa to ang gabustang kaipuhan. Ang kagurangnan maugayon asin maheherakon, maluyas sa pag-anggot, mayaman sa pagkaherak. Ang kagurangnan marahayon para sa gabos, an sa iyang pagkaherak, yaon sa gabos niyang linalang. Pinapakakan kita kan kamot nin kagurangnan, itinatao niya sa to ang gabustang kaipuhan. Ang mga patanin gabos nakatingkalag sa imo, asin tinatawan mo sindanin kakanon sa kapanahonan. Binubuka mo an sa imong kamot, asin ang gabos na linalang sa imong pinapano nin bendisyon. Pinapakakan kita kan kamot nin kagurangnan, itinatao niya sa to ang gabustang kaipuhan. Ang kagurangnan matanos sa gabos niyang tugon, asin maheherakon sa gabos niyang isip. Ang kagurangnan harani sa gabos na minaapod sa iya, sa gabos na tunay na minaapod sa iya. Pinapakakan kita kan kamot nin kagurangnan, itinatao niya sa to ang gabustang kaipuhan. Kita dai papabayaan kan Diyos, mantang kita yaon sa kadipisilan, kung kita nabubuhay man sa pagkamuot. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon.
Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Si Isay an makakasuhay sa to sa pagkamuot ni Kristo. An kahaditan o kahorasaan. An pagpapakasakit o kagutuman. An kadaihan o pag-alaman o an minasbad. Dai an gabos na ini madadaog tahuli ki Kristo na muot sa to. Huli ta ako naniniwala na ini ang kagadanan, ni an buhay, ni an mga angheles, ni an mga prinsipado, ni an mga bagay ngunyan, ni an mga mabuot, ni an makapangyarihan, an kalangkawan, an kararuman, ni anuman sa bilog na linalang, makakasuhay sa to sa pagkamuot nin Diyos na yaon ki Hesukristo, sa satong kagurangnan. Ini ang tataramonin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos para sa pagrokyaw kan Ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo sosog kisan Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan naisihan ni Jesus ang pagkagadan ni Juan Bautista, naghali siya duman, nagsakay pasiring sa sarong lugar na matuninong. Naraman kan mga tao asin linamag siya, nagralakaw hali sa mga banwa. Asin pagduong ni Jesus, nahiling ang kadakol na mga tao. Naherak sa inda, asin binulong ang mga may helang. Pagkahapon, nagdulok sa iya ang mga disipulos, asin nagsabi, "Yaon kita sa lugar na kadlagan, asin sulnup na an aldaw. Papuliana ang mga tao, tanganing duman sa mga banwa, makabakal sinda ning kakanon." Sinimbag sinda ni Jesus, "Dai kay puhan na sinda magduman, pakakananin do." Ang mga disipulos nagsabi, "Aniyaon digdi 5 sanang tinapay asin 2 sira." Sinabihan niya sinda, "Darahanin do sako." Pinatukaw ang mga tao sa duot 5 tinapay asin 2 sira, nagtingkalag sa langit asin nagpasalamat. Binaak ang mga tinapay asin tinao sa mga disipulos. Dangan itinao kan mga disipulos sa mga tao. Gabos nagkarakan asin nagkabarasog. Tinipon ang mga natada asin napano kag 2 basket. 5,000 ang nagkarakan, dai kabilang ang mga babae asin mga aki. Mga tugang, ang Ebanghelyo ni Kristo na satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po ang gabos para sa paghinanyog kan homilya. Magpuon po kay itong Sabado, voluntaryutang sinarahan ining simbahan
tanganing ma-disinfect. Day po kita pigbugtak sa lockdown. Ito po kayang July 19, itong ultimong misa pag Domingo, ito pong padi na imbitaranta na iyuan magmisa nag-COVID positive. Kaya habuta pong ibugtak sa kompromeso ang gabos na nagsisimba digdi, kaya voluntaryo kitang nagsara para ma-disinfect. Asin ikadua, tanganing matawan man ning panahon, ining pagpadagos kang pagpagayon kaining sa tuyang simbahan. Kaya hopefully by Wednesday, matapos naman po ini yung pagbugtak kang stained glass, asin ang pagpinta igdi sa kisame. Asin ngunyan lang pong hapon, ang satuyang ang city health officer nag-apod asin nagsabi na kaming mga padi igdiyo sa ICP kay bahan sa seminaristang nagserbi duman sa padi na nag-COVID positive. Itong resulta kan sa muyang swab test nagluwas asin nagsabi na kami negative. Kaya siguro pwede kitang makapagsabi na sa bilog na Naga City ang may pinakaligtas na simbahan, pati padi na nagmimisa, iyo ang ICP. Kaya marayrahay na ang satuyang city events, protocol, public information, naka-live kita, tanganing mataawanan sindaning asigurasyon na ang ICP ligtas para pagsimbahan. Kaya mas maray na po iyan na nagsara kita, tanganing makapagsabi kita na as of the moment, dahil ta maikukompromise ang salud asin seguridad kan gabos na nagdidigdi, nagsisimba. Kaya salamat po sa indong mga pangadsi. Ang ebanghelyo niya tuungon yan, pano ning mga detalye na pwede niya tong mapaghurup-hurupan. Ang ebanghelyo niya tuungon yan, gikan sa kapitulo 14 kan ebanghelyo ni San Mateo, na kung saan sinasabi, matapos na maaraman ni Jesus ang pagkagadan ni Juan Bautista, gusto da ni Jesus na siya magsulo-solo. Siguro maaaraman ta ang kakulugan ning buot ni Jesus. Ninhulita kung ikaman baga baritaan nan sa imong pinsan nagadan, asin sa makangurungirhat pang paagi an sa iyang ikiginagadan. Kung maaraman mo nan sarong tawo na iyo ang nagbunyag sa imo, nagadan, dahil siya naging totoo sa iyang pangapudan. Siguro ikaman magmumundo. Siguro ika gusto man magsulo-solo. Asinsiring ang nangyari kay Hesukristo. Sinasabi na kan maaraman niya, siya nagsakay sa baruto, asin gusto niyang magkaigwaning katuninungan, gusto niyang magsulo-solo. Aslagad sinasabi man na naaraman kan mga tao na si Jesus naghali, asin sinda po daan nagbaklay, asin pigsunod si Jesus kung sain siya maduman. Kaya sinasabi na pagduong kay itong baruto, sa may gilid po da kang dalampasigan, kadakol ang mga tao. Kaya nung sabi ni Jesus, naherak si Jesus sa sainda. Kaya siya nagtukdo, siya nagbulong kan mga tawong daradara nindang igwaning helang. Alagad pagsulnop daa, sinabihan si Jesus na pahalion na, papulion na ang mga tawo, tamayo sindaning maipapakakan. Alagad ano ang sabi ni Kristo? Pakakanon sinda. Alagad ano ang sabi kan mga disipulos? Igwasa na po daa ning 5 tinapay asin 2 sira. Kaya mahapot kita, sain ini nangyari ining inaapod na multiplication of the loaves.
Pag ika po magbali sa pilgrimage sa Holy Land, saro sa pigdudumanan kan mga pilgrims, iyo ang sarong banwaan na inaapod tabga. Ang tabga, iyo ang corrupted na word kang Griego na heptatagon. But sabihon kang heptatagon, 7 springs, 7 burabod. Asin iyo ini ang inapod ninda sa heptatagon, inapod itong lugar na tabga. Asin igdi sa tabga, igwaning sarong simbahan, na kung sain sa laog kang simbahan, igwaning dakulang gapo. Asin sa gapong ini, igwaning inaapod na the earliest mosaic na Kristiyano. Pag magsabi ka pong mosaic, initong mga pinutol-putol na mga tiles na gibo ning marble o ning colorful na mga gapo o ning mga glass. Asin pigtripon-tipon sinda tanganing magporma ning sarong imahen. Asin sinasabi na digdiyo sa simbahan sa tabga, igwaning sarong gapo na kung sain nakabugtak ining mosaic na kung sain igwaning duwang sira, asin igwaning 4 na tinapay sa sarong basket. Asin sinasabi sa tradisyon, lalong-lalo na sa surat ni Egiria, si Egiria ang the earliest Christian historian, na sinasabi na kang siya nagduman sa Jerusalem between sa taon na 351 to 383. Sinasabi sa iyang history na igwaduman sa tabga na kung sain pigsasabi ginibo ni Kristo ining multiplication of the loaves. As in ining multiplication of the loaves, yaon nga ni duman ipinag-symbolize kaitong mosaic. Alagad ang pagkakaiba, sinasabi sa Ebanghelyo na 5 tinapay ang ginamit ni Kristo. Alagad duman sa tabga, ang yaon duman sa mosaic, 4 sanang tinapay. Kaya pinapasabot po daa na magpuon pa kaidto hanggang ngunyan, ang 5 tinapay, iyo mismo ang hawak ni Kristo. Kaya kung hihilingon yato, dawa ang istorya kung paano pinakakan ni Jesus itong mga tao, iyo ang inaapod niya to na Eucharistic action. Sinasabi digdiyo, nagkua, nagpasalamat, binaak, itinao, na piripirming nadadangog niya to sa pagkonsagrar kang banal na ostya. Kaya sinasabi duman na sa the multiplication of the loaves, ipinapahiling duman ang danay na kamautan ni Kristo na kita pabasugon, ang danay na kamautan ni Kristo na makisumaro sa satuya. Asin ang Ebanghelyo ni San Mateo, binubuktakan niya ning parallelism. Ang sabi niya, sa kapinunan, sa inaapod niyang infancy narrative, saro sa emphasis na pinagtaawanan ni San Mateo, si Kristo iyo ang bagong Moses. Kaya sa pagsabi sa pagbanggit ni Mateo na 5 tinapay, ang 5 tinapay minasimbolo kan 5 libro na tinutubudan na iyo ang sinurat ni Moses. Asin iyo ini ang inaapod niya tong Torah, the first 5 books of the Old Testament. Kaya sinasabi ni San Mateo na si Kristo palan sa paggibo kan milagro, iyo ang mas urog kisa ki Moses, na ang mga Hudiyo, iyo ang pinagtutubudan ninda, na iyo ang naging instrumento, tanganing sinda matawanan kan tugon ning mahal na Diyos. Kaya palan sa paagi ni Hesukristo, garuman sa naarog ni Moses, ang mahal na Diyos nagtatao ning bagong tugon. Ang mahal na Diyos nagpapabanal sa saiyang banal na banwaan. Kaya ang Ebanghelyo niya tuungon yan, nagtatao ning 2 leksyon.
enot, ang Diyos danay na nagmamakulog sa saiyang banwaan. Asin ang pagmakulog na ini, ipinapahiling niya sa paagining pagbulong, sa paagining pagpakakan sa satuya gabos. Asin ikadua, ang ebanghelyo niya tungon yan nagpapahayag ng anuman na bagay na itinataon niya to sa mahal na Diyos. Ini pinapadakula, ini binibiyayaan ning mahal na Diyos, tanganing ini magtauning karahayan sa satuyang kapwa. Kang ebanghelyo niya tungon yan nagtatao na kita maging marahay. Taang karahayan ta, ini danay na pinapaurog, ini danay na pinapadakul kan satuyang mahal na Diyos. Siring kang milagro na ginibo niya duman sa tapga. Kaya out pa man po lugod mga tugang sa paagi kaining ebanghelyo na kung saan si Kristo nagpakakan ning 5,000 mga katawo, kita man magkaigwa ning inspirasyon na kita man lugod maging bendisyon sa satuyang kapwa. Matindog kita sa pagpahayag kan satuyang pagtubod. Nagtutubod ako Sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Jesucristo aking bugtong niya kagurang nanta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag kay Berhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, nagadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa paropakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. tiripo nakabaing sa mga tao sa ebanghelyo, asin gutom sa tataramon kan Diyos, may pagsarig kitang magdulok sa langit no na Ama, na daim nagkukulang sa pagmangno kan sa iyang banwaan na nangangaipo. Ang satuyang simbag sa lambang pag-arang, kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinab-an, danay na magsaksi sa tataramon asin sa gibo sa pagkamuot asin pagmangno kan Diyos sa mga nagugutom asin nangangaipo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing bilang sarong komunidad, kita magin mga tawong nagpapamibi asin danay na andam sa pagtaokan sa tuyang panahon asin kakayahan sa pagtaban sa mga naghahanap kan kahulugan kan buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing an mga pamayo nin mga nasyon sa bilog na kinab-an, magtaltag kan yaman kan kinab-an na mayong nasyon an mamugtak sa katibaada nin gutom, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing an mga naghelang, makamati kan pagkamuot kan Diyos sa saindang buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing an mga gadan, mag-ugma sagkud paman sa bangkete nin langit, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Langit no na Ama, ikaugay kaming nangangaipo kan sa imong pagkaherak, panuaan sa muyang puso kan sa imong pagkamuot, asin day ka magtugot na kami makasuway sa imo. Huli ki Kristo, samong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa pag-ako kan sa tuyang limos asin dulot nin pagkamuot. Huli ta Domingo, ang parokya nagahagad kan sa tong espesyal na pagtabang, magkakaigwa po nin duwang pagkolekta. An enot para sa pangangaipo kan parokya asin katekesis, an panduwa nagigibuhon, pagkatapos kan komunyon,
para po sa paghipno sa mga kakulangan asin kinakaipuhan na repairs o facilities kan parokya. Dahil po kita obligado, ipinapamibi na kita magtao hale sa satong puso asin karahayan. Asin kagtao gabo sa diri mo kapino na kapanoan ning mga karahayan na nakamtan gabos palaog mo. Mamibi kamo mga tugang, tanganingan sako asinan sa indong dulot, magkanigong akuon nin Diyos amang makakamhan. Akuon man lugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang nyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Mahehera ko na kagurangnan, pakabanala ining mga dulot, asin akuha kami bilang maninigo, asin danay na atang sa imo. Ininahagad mi sa ngaran ni Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa saimong espiritu. itaas an mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran. Ginibo mo ang gabos na sangkap kan kinaban, asin hinusay mo ang mga paliwat-liwat kan mga panahon. Alagad ang tawo, hinimo mo sa ladawan mo, asin ipinasakop sa iya ang gabos na ngangalasan kan mga bagay. Tanganing siring sa namamahala, magin kagurangnan kan gabos mong linalang, asin sa tubang kan darakula mong gibo, padagos na mag-umaw sa imo, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Kaya kay bakan gabos na angheles, kami nag-uumaw sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Kagurangnan, ikananggad an banal, burabod ning gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan samong kagurangnan na si Hesukristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay asin pagpasalamat. Binaak ini asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin magkakan ka ini. Taini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo.
Siring man pakapamanggi, pagkuan niya maning kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinaw sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom kaini, tayni an kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sayang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahayrak kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kay tupa nakapagaya-gaya sa imo. Magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkuran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Matindog po ang gabos. Bilang mga aki inin Diyos, awiton niya to ang pamibion na itinugon asin itinukdo sa to. Ama niya mo nayakon sa langit, ang panalon, ang ngaral mo,
Unsa mong kakanon sa araw-aldaw, itaon mo sa muyan monya. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muyan. Asin para kami ang narahasa sugo, kundi alawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindani na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesukristo. Ulita sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga Hesukristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigua na siya mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinauhan kita kan tanda ning katuninungan. Peace be with you. Kasalan kaginapan, kahirati kami. Kordero ang Diyos na nagpapara, ang mga kasalan kaginapan, kahirati kami. Kordero kang Diyos na nagpapaharap, kang mga kasalan kaginapan. Awi kami, ning katuninongan. Maluhod po ang gabos. Uy
uya ang kordero kan Diyos, uya ang nagpapara kan makasalan kan kinaban, paladan kita na inaalok sa bangkete kan satong paratubo. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Uyan na sa mga kamot, nabihipa sa kaipohan, sa irarong ninmo, karo igwa palintulang, na ipinato ninong, nagsiya sa naghapot, man ikanamit bidan, nasa potan ang namatean. Ikapalan kagurangan, ang makakahipno. Ikapalan kagurangan, ang makakapano. Ang panugang pamana na hinihidaw, minsa tuyang dukhang puso. Daan na buhay liningawan, sa pagsunod sa linakawan, pagpusugan sa kaluyahan, mautot sa imong kaotan, dawa ang gabos mawara, dawa ang gabos magbaya, pangurog na mahalaga, ikamapasakuyan. Ikapalan kagurangan, ang makakahipno. Ikapalan kagurangan, ang makakapano. Ang panugang pamana na hinihigaw, minsa tuyang dukhang puso. Ikapalan kagurangan, ang makakahipno. Ikapalan kagurangan, ang makakapano. Ang panugang pamana na hinihigaw, minsa tuyang dukhang puso. Minsa kuyang lukhang puso. Patindog po ang gabos. Mamibi kita, kagurangnan, huli kaining balaog na langit nun, itinatao mo sa mo ang bagong buhay, suruga kami kan sa imong pagkamuot, asin papagkanigwa kaming magkamit kan kaligtasan na daing kasagkuran. Huli ki Kristo,
na samong kagurangnan. Amen. Sa pagtapos kan banal na misa, tanganing maiwasan ang pagsarabatan, kita po maluwas sa mga pintuan na itinalaga. Dangan magluwas po sa gate kan Magsaysay Avenue o mag-agi sa may St. Joseph's Garden sa likod. Ngunyan, inaalok po ang gabos na minaselebrar kan sa indang birthday o wedding anniversary na magdulok sa inotan para sa espesyal na bendisyon. Antabang yato yaon sa kagurangnan, Nakagibo kan langit asin daga, mamibi kita, kagurangnan kami bilang sarong banwaan, nagpapasalamat sa biyaya ning buhay na inako kan samong mga tugang, bendisyoni, ampuna, asin sindadanay na magdulok sa imo, tanganing padagos na magtalubo sa kabanalan asin pagkamuot. Hiniiwaras mo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Happy birthday po. Let us give honor to Our Lady. The angel of the Lord declared unto Mary, By the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. And be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. May be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech thee, O Lord, your grace into our hearts, that we to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross, be may be brought brought to the glory of his resurrection, to the same Christ our Lord. Amen. Glory to the Father, to the Son, to the Holy Spirit. Thus the beginning is now and ever shall be, world without end. Amen. Glory to the Father, to the Son, to the Holy Spirit. As it was the beginning is now and ever shall be, world without end. Amen. Glory to the Father, to the Son, to the Holy Spirit. As it was the beginning is now and ever shall be, world without end. Amen. Sa maabot pong Sabado, iyong ordinasyon kan sa tuyang diakono bilang padi na si Reverend Mark Anthony Berha, ang sa iyang misa pasasalamat gigibuhon po sa Petsa 15 kan Agosto na isasabay naman ang pagbindisyon kayning mga stained glasses. Diwat kita nagpapasalamat sa City Events, Protocol and Public Information sa pag-cover kan sa tuyang misa ngunyan na misa antisipada. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, bendisyonan kamo ning Diyos na makakamhan, ang Ama, ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, magdanay kita sa pagtubod asin paggibong karahayan. Salamat sa Diyos. Good evening po. Lakaw sa mga dalangin tinakpan, si Jesus tarhon sa mga katawohan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon yato munyan.